Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. E ʻere, nā mua roa. I roto rā te tāvaraʻa parau i tō tātou nei peretiteni Édouard Fritch, ʻua fāriʻi tō tātou nei peretiteni, faʻahoʻihia mai te ʻohipa i tupu ra, ʻua tāpurahia i roto tā tātou tāpura faufaʻa i tāvaʻi Titema i mahemo aʻe nei. I teie mahana, ʻua haʻamata te tātaʻiraʻa, te haʻamaitaʻiraʻa i te tuhaʻa, e tiʻaturi ra mātou ē, tae noa atu tātou te ʻāvaʻe nō Novema ʻua oti, nehenehe roa i te tuhaʻa tō tātou. E te fārahi. E te fārahi, ʻia haʻamaitaʻihia te parau nō te tereraʻa pereʻoʻo i roto i te tuhaʻa, ʻia pāruru-atoʻa-hia te mau taʻata atoʻa, nō te mea faʻataʻa-atoʻa-hia te tahi tuhaʻa nō te haereraʻa taʻata, nā tā tātou mau tamariʻi, e tae noa atu te parau nō te mau vairaʻa pereʻoʻo, pāpū maitaʻi, ʻeiaha atoʻa e fifi atoʻa i roto i teie nei tuhaʻa. E, parau mau, ʻua faʻataʻa-atoʻa-hia te tahi tuhaʻa moni nō te hutiraʻa mai te tahi mau ʻaori ʻāpī, mai tā tātou i ʻite iho nei, mau rāveʻa ʻāpī i te reira nō te faʻaʻōhieraʻa i te fāriʻiraʻa i te mau pape ua rahi, nō te faʻahaereraʻa tuhaʻa i roto i te mau tohora pape ʻia tae i taua taime. I roto i te faʻanahoraʻa, tei roto mātou te tuatāpaparaʻa i te mau fatu fenua i niʻa atu, e tā mātou tiʻaturi ra te mau taime i muri, ʻia tae noa atu teie tuhaʻa e piʻi iho noa atu, ʻua matara mai te reira tuhaʻa, ʻia nehenehe paʻi ia tātou ʻia faʻaoti hope roa i teie nei purūmu. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.